Leej muam, cas koj yuav siab phem luaj li, kuv taij koj mis sab thiab koj tseem ntaus kuv qhov ntswg ntshav tas no mas los. Koj paub na, kuv tsis hlub koj lawm os. Rau qhov tias kuv mus hlub me Cab niam ntiav kuv muaj ib phav tsib xwb, lawv muab kuv saib ib hmo kaj ntug thiab haj tseem thaum kuv yuav los tsev lawv tseem theb kuv saib ib lwm thiab na, cas koj yuav phem luaj li ko no, tsis ntsim hlub koj li os. Koj lub mis kuv saib seb ho yuav ua cas no mas los. Yog li ntawd ces ntshe kuv yuav tsis hlub koj lawm os, nyob zoo nawb. Muam, koj nyob kuv mus lawm, lwm hnub yog tias kuv mus nrhiav me Cab niam ntiav ces ntshe yuav zoo tshaj koj nawb, hais rau koj paub nawb. Kas, Hmoob Amelikas nej nyob tim nej tsis muaj hluas nkauj tham puas yog? Nej paub na, peb nyob teb chaws Nplog mas tu siab los muaj, tu qes los muaj, tu zoo nkauj los muaj, tu dab tuag los muaj nawb. Twb txog 30 lawm hluas nkauj mas ua npaum npus, yuav tham tus twg los tau es nej tsis los tim no los Hmoob Amelikas. Nej pheej mus nyob tim Amelikas nej mus qha qhuav xwb es nej kub kauv mas ntshe tawv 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 cuag ces qheb qhuav lauj. Hais rau nej paub na, peb nyob tim no peb yos ib hmo ib hmo kaj ntug hluas nkauj yos tsis tas li os, nej puas paub? Hluas nkauj Hmoob Nplog mas tus kawm ntawv los muaj, tus ua teb los muaj, tus zoo nkauj los muaj, tus dub los muaj, tus dawb los muaj, coob tsis coob li lauj. Peb mas yos ib hmo ib hmo kaj ntug thiab, cas nej yog Hmoob Amelikas tsis muaj hluas nkauj yos nej yuav ntsuag no luaj li. Nyob tim me Xyoo no txog 30 lawm kuv nyob qhov no, tshav koj nab no tos seb puas muaj hluas nraug Hmoob Amelikas tuaj seb. Kuv niam, es nej xaiv hluas nraug nej xaiv cas mas los hluas nraug coob luaj kuv tsis pom qab xaiv na. Ua, zaum no tuaj tu txog tod los yog Hmoob Amelikas ntag, nqa cov paum loj kawg ntshe nyiaj dollar ntag lauj. Nyob zoo tus me hluas nraug Hmoob, nej mus qhov twg no mas los? Nej puas yog nyob Amelikas tuaj ces nej zoo nraug luaj li, hnub nyoog 60 xyoo los kab? Txawm tias nej hnub nyoog ntau los peb tsis xyeej os, nej lub kav paum loj loj ntshe nyiaj dollar ntshe ntau heev na yom. Xyoo no hnub nyoog twb 15 xyoos lawm, tev ntawv tau tau mas los? Cov phooj ywg, es nej mus noj peb caug es nej twb tev ntawv tas tsuas kuv ne, thaum twg kuv mam tev ntawv no mas los? Es sim neej no es tev ntawv puas mob mas los, cas nej pheej tias tev mob mob no es kuv ntshai luaj. Hluas nraug Hmoob Amelikas, nej nyob tim nej, nej puas muaj hluas nkauj tham mas los? Tsis muaj ces nej txawm los tham peb rau teb chaws Nplog mas. Nej paub na, peb nyob tos nej xwb os Hmoob Amelikas. Tim no mas hluas nraug zoo nraug kawg tiam sis mas lub hnab kav paus twb tsis loj li nej ne. Kas, Hmoob Amelikas nej nyob tim nej tsis muaj hluas nkauj tham puas yog? Nej paub na, peb nyob teb chaws Nplog mas tu siab los muaj, tu qes los muaj, tu zoo nkauj los muaj, tu dab tuag los muaj nawb. Twb txog 30 lawm hluas nkauj mas ua npaum npus, yuav tham tus twg los tau es nej tsis los tim no los Hmoob Amelikas. Nej pheej mus nyob tim Amelikas nej mus qha qhuav xwb es nej kub kauv mas ntshe tawv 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 cuag ces qheb qhuav lauj. Hais rau nej paub na, peb nyob tim no peb yos ib hmo ib hmo kaj ntug hluas nkauj yos tsis tas li os, nej puas paub? Hluas nkauj Hmoob Nplog mas tus kawm ntawv los muaj, tus ua teb los muaj, tus zoo nkauj los muaj, tus dub los muaj, tus dawb los muaj, coob tsis coob li lauj. Peb mas yos ib hmo ib hmo kaj ntug thiab, cas nej yog Hmoob Amelikas tsis muaj hluas nkauj yos nej yuav ntsuag no luaj li. Nyob tim me Leej muam, cas koj yuav siab phem luaj li, kuv taij koj mis sab thiab koj tseem ntaus kuv qhov ntswg ntshav tas no mas los. Koj paub na, kuv tsis hlub koj lawm os. Rau qhov tias kuv mus hlub me Cab niam ntiav kuv muaj ib phav tsib xwb, lawv muab kuv saib ib hmo kaj ntug thiab haj tseem thaum kuv yuav los tsev lawv tseem theb kuv saib ib lwm thiab na, cas koj yuav phem luaj li ko no, tsis ntsim hlub koj li os. Koj lub mis kuv saib seb ho yuav ua cas no mas los. Yog li ntawd ces ntshe kuv yuav tsis hlub koj lawm os, nyob zoo nawb. Muam, koj nyob kuv mus lawm, lwm hnub yog tias kuv mus nrhiav me Cab niam ntiav ces ntshe yuav zoo tshaj koj nawb, hais rau koj paub nawb.